placed in the overhead bin or under the seat in front of you. Me ya kar kirî da ku rêdan bi sanahî û bi sadeyî bigehne bînerê me. Silav û rêz. Eger li bîra we bêt bîner têja û xweştivî. Di nava barnamek me yên çûyî de me behsa hindek kir ka evroke Ewropa hindek welat hene zarokên xelkî ji xelkî stînin anku zaroka dibin. Li dîf wan pêzanînêt me heyîn û dîf wan dîfçûnêt me kirîn. Hindeka bo nimûne eger hebûn. Hindeka jî da bêjin na willa ma ne bi hêcet bûn. Baş e bila em dîr neçîn da ku bizanîn babet çi ye û li ser çi ye. Çunke em kenalekî asmanî ne wekû kanalekî profesyonal em kar dikeyn, nabîtin her tiştekî çêbûyî em ji dev xwe biaxivîn. Tenê divêtin em bi gelek bi sanahî û bi yasayên rojnamevanî vî babete henê evroke bo bînerê xwe diyar bikeyn anku em ji dev xwe naaxivîn. Eger bo nimûne mişkîle bi mirovê ji çêbûn li ji bin erdê ne derê. Ev rikê em diçîn babetekî di gel kesekî axivîn ku me gelek cara gulê bûye bo nimûne li Swîdê sosyal zaroka diben ji ber ku çunku carekê dêyka wan belkî lê heytan bît yan hêlayî ne birsî. Ez van tefasîlan nizanim çunke bi rastî ez jî di welatekî de dijîm divêtin ez yasa û rênmayên wan ên rojnamevaniyê bi kar bînim ne her tiştekê ev rike Min gulê bîtin ez biaxivim ne her çekê ku ez bizanim mişla yekî gulê bûye divêtin ema ji dev xwe biaxivim nexêr em wek kenalekê Kurdistan 24 divêtin em mistemsik biaxivîn divêt me ew kes hebîtin ew kesê ku di vî babetî de bijîtin û dît bîtin û bi serî hat bîtin da ku em bişên çavpêkeftinekê digel bikîn. Em di berev kesekî çîn alîçika geleka mezin bû wî û zarokê twîn çêbûn ku zarokê twîn temenê wan nêzîkê 5 sal nûza 7 sal in. Em dê vî babetî bi tişt wî zanîn çêtir e ez ji dev xwe baxivim. Ev rike kesek bi dest me ket. Min hizir dikir belku vî kesî henê îqame nîne û penaber e û ji cîgayê hatî ev arîşe bo çêbûyîne. Derket nexêr, birader cinsiya vî welatî ya hey anku cinsiya Swîd. Em yê li bajarê Yotoporî. Navê vî bajarî bi îngilîzî dibêjine Gothenburg, yek ji bajarên here mezin e li Swîdê. Arîşek bi te digel zaroka çi bû zarokê te bi xwe ne û te çi muşkîle digel zarokê te xwe nînin. Ev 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 arîşa hanê çawa çêbû û destpêkê ji kîrî dest pê kir? Walla bira ewelen xwe ew arîşe dest pê kirî. Ne ez sosyal im, ne ez ser dewletê me ne tiştek. Mucere şikayetekekî ya wisa avêtî bo sosyalê. Sosyalê te yê fina min dikin, dê şên te bînîn, baş e xêr e, Çi te bînî bi çika ger xwe bîne. Da diyar kin bo bînera sosyal ew e ava ku arîşa hel diket elesas. Alîkarî alemê diket. Alîkarî alemê diket ew sosyal e. Û maaşî dene alemê alîkarî alemê diken. Ji ke ez şiwa me ez ne dev sosyalê me û ne ez delwa me û ne ez harîkarî şiwa welgirim. Tiştek defa nîne. Bo nimûne te çi minet pê nîne? Ebed çi minet bi we nîve nîne. Bes eke axifneka biçik çi defa ew dibêjine cerîme. Defa cerîme ye. Ewa bi serê min hatî, telefon bo min kir, dişê eyalê xwe îniye vêre. Ez jî nizanim mesele çi ye. Ez ji rawendû biçikê dixwe bem, biçikê dixwe dibem wêrê. Ger min axiftin de tişta gotî cerîme û siba bû cerîme çi ye, halê çi ye, ve kurê min min delelin, 24 saetê li gel min. Gelek baş e. Da bo bînera jî diyar bikin. Birader xudanê xwe du mehelan ne anku du dikanên xwe yê baş hene û dikevin dayê li vêrê jiyaye ku bo nimûne bo azmanê wek ez Swîd ênûke min li Swîd okey li Swîd ez nageheme êkî ji sediya wî bi zimanê Swîdî ev ê yanî Swîdî zanêtin û Erebî zanêtin û Kurdî zanêtin Îngilîzî wî geleka baş e te çi mişkilê madî jî digel xêzana xwe nînin. Ebed çi muşkilê me nîne ez şûl kem xêzana min jî şûl ket pêk ve. Bes wextê sosyala caba me fere kirî, hema lehzekê gote min te du xiyarê teyn. Yan dê biçikê te bem, yan dê yekê wal gel wa. Ba bo sebeb çi ye bo te nabêjîn. Min jî gotê biçikê min gel ber. Biçikê min bajirekî vere saet û nîv e, boros. Wekî kembekê ye şiqek e û hemî kontrol e. Kontrol e biçikê min wê. Sera çi ye ebed. Telefona muhamiyê xwe dikem vêre babo çi mesele cerîme ya çêbî. Babo ka cerîme? Wekî çi hesab wekî çi hesab kir cerîme? Vol. Vol yanî enif. Enif yanî te nav enfa nav biçîka kirî. Ka te biçîkê xwe qutaye, ka te dilê heytandiye. Eve defa cerîme ye. Eke tu bes lê biheytînî ew cerîme ye. Îcar şikayeta ji menteqa min çûyî ka niyasê min e, ji min e, ka birayê min e, ka kî ye? Ya got yew. Yanî ew ew cîf naçin, tekîd nakin. Ne, ne. Bes dî lê bin enif, lo ew dî bêjine vol, yekser bî çikî dibe. Bine tehqîqê sê heyva, bêjine utredning. Xaricî menteqa te saet û nîva li wêrê bî. Ewa min li wêrê dîtî, ewa car biçikî li wêrê bûn. Telefon dike kete girî. Mafî ne. Ewa biçikî min dîtî, mafî ne. Biçik min du heyva li wêrê bûn. Çiqek dabûye xalî, xwedê xalî. Ne betanî, ne wekî bêjin tetfîyeka baş bît, ebed. Çimê herû dê min tax bît. Dije ez herû telefona sosyalê dikim, herû dibêjim wan. Çi mesele ye? Ha boş biriye, ka bom bêjin îndî min zeal cewat kir. Motî ka bila bişîrin bêt ez ê çim wêrê. Ez ê çim û ne ez mujrim min bine wêrê. Wextê ez çûm muraqebe ser min bû. Paşa ve ew axbarê gehiştîne wa mujrim e ev e. Wextê ez çûme vêrê ewel car tehqîq dana ka polîsên û ew ê dîtinê ji te xwarê. Ez çûm bira kuret min her du nexweş in, nexweş bûn. Gel ma axiftin û te ewel ez ê bo bêjim. Hing nîzama we li vêrê hemî xelet e. Ekin harîkariya biçîk in, ev e kurê min du heyvel mal ve ji mal nederketiye. Ne medrese ye û ne aktîvîtît. Aktîvîtît yanî ne çi elab nîne ji derve erdekî çin û bihên. Tiştek vî kurî nîne ev hal nefse bû çêbû. Yanî ke tu baş nebî li gel wa û siyasî gel wa nebî lê te ben. Ewa min dît wela ez nefade bûm. Xwedê ew biçik li wir hin can in, kurd in, sûrî ne. Iraqî ne, eşkal û enwa. Ji heft salî bigire du salî heta 12 salî. Yî dikene digirî. Saet duwazdeh şevê kişkek û kurek ji mal dergevek kû din û yekî nexar dikene xarê baba, mama, baba. Dikene girî. Cilkê tu wa pîs, behdel, tiştek ber nîne. Û kurê min her roj çêk ber wa bû. Û ez wa bînim çavê xwe. Mûtî dikene girî. Dî ser min, Lothan, Lothan. Yanî ez ez li peyîne pêle. Di çê bît. Ê nefsê te wî te'ebît. Wextê kurê kete girî û din dexar tu li çime bîjîye. Nefsê te wî te'ebît. Ez wêrê bûm heyvekî me mîtî jî dîtin. Û elhemdulillah min selametî kir xwe bidim îna neve. Ev piştî çend e? Ev berî duz bû. Û ev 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 şûlê hene çend e? Sê heyva. Sê heyva tu dîfa eyalê xwe vebûyî. Sê heyva ez dîfa bûm bîdûn sebeb bîdûn mucerred belax kazib. Yanî yekî şikayeteke direw kirî. Ku alemê çavê wî li te ye. Eku bijin el eyn el wusxa ma yehibû maslehtek. Dîfte tên ev bi zimara hafte sosyalê. Û sosyal jî bê bîvîs de ben û tehqîq dikin. Wextê ew êdî îna bû muheqîqî hebû def min. Gel min taxî min tu muheqîqî. Kişeke biçîk bû 21 sal bû 20 sal bû. Min got tu muheqîqî diçî pisyara min kê li menteqa min û cihê şûlê min û cîranên min. Diçî axbara şiwa îndî bijê min. Ne tu di munaqeşa min kê bijê min te çi kiriye te çi nekiriye. Dibêjim te min çi nekiriye. Hikûmeta Swîd bo nimûne bo van mewqifê tisa bo nimûne got me tişte nedîtiya û em dîv çin. Dawet kene he da ew ser rej vêre biçin. Hema rast. Îz'aca te ken ya vî ken da direvin û gelek aîleyê ji vêre direvîn. Û berî nîv saetê polîs telefona min kir polîsî. Ew ez polîs bû. Telefona min kir. Telefona min dikir dibêjî me kurê te ji medreseyê bir. Gotî sebeb çi tu kurê min dibeyî? Te wereqe heye? Gotî ev wereqe min a ji mehkemê heye. Qazî gotî min here dî biçikî be. Biçikî min şeş sal e. Tu çawa dibeyî? Gotî na min muhamî jî bir bû, min hemî bir bû. Sera tu çe biriye? Gotî dê gel axivîn. Dê bo ji gel axivî? Cerîme. Gotî cerîma çi çêbîye careka dî? Cerîma çi? Kurik şeş sal e nizanî baxivît. Bêje babo te babû divêt an te çiqlê divêt ji te min çiqlê divêt. Kurik çi zanî tu beye polîsî? Eve xelet e, min gote polîsî. Kurik ditirsî, min kevşevê nanivît. Di heremsê biçe polîsî ez birim, polîsî ez birim, ane? Di xew nabînî. Gotî na çûyî bes me tehqîq gel kir. Min tehqîqê gel babî dikir. Paşê a gotî me gel ban gehen da medresê ve û dilê we nemînî. Çi dilê we nemînî? Ge kurikê çawa ye, baş e yê xirab e, tu çawa dibeyî? Were qeş mehkemê hat lazim e ez bibem. Çim gel bavî. Ew kesên ku nûke çavekî setkirina Ewropa yanî bo nimûne me cinsiyet heyîn û me îqameyet heyîn û ya bi zehmet e bo me. Gelek nebêje te cinsî heye tu muwatinî tu ser reşî. Navê te çi ye? Ne ne Anderson e. Anderson nînî tu. Navê te ka Yasîn e, Ehmed e, Mihemed e, ev e Laci e. Cewazê xwe feke. Keseke cewazê xwe çî mîsal binî? Iraq ser reş Swêdînê mustehîl e Swêdînê bî. Tu sal sala li vêre vê alema ka li vêre sala heftê ya li vêre muamelê wekî me muamela me dikin. Bila biçikê Swêdiyê bêt. Bila çi biçikê tu be neşên. Têne ser reş îzaca ser reşî dikin devla dewleta pêl in. Berî xwarin û ahên xwarinê giran bibin, mawe ku kanal careka dî jî li ser hindê kar kir, me got dê bazar giran bin ne nûke, paşî. Ev veborîna çend heyveka li ser me da borî û em ê bînîn bazar gelekî giran bûy. Em li dîv çûn, derket heger tu xwarinê li mala xwe bixwî, heş ku te ew xwarin li restorantekê xwarî an ku li xwaringehekê te xwarî, wekî êk hesab derdikevin. Diyarî li vê dumahîkê hindek îhsayat hatine kirin ku xwarin eger xwarin mirov xwe li mal çêketin û taybet xwarinên me Kurdan ku şerqiya şûl pê divêtin. Bêjin heger xwarinê mirov mala xwe çêketin gelek girantir bi mirovê rawestin eger tu biçe restorantê bixwî. Min şinîka ev sehbeta hanê gulê bûye bi rastî çi re min di jiyana xwe de gulê nebûye. Babet çi ne li Ewropa welê hatiye. بە سپام گیان بە دڵنیاییەوە ئەنێ گەر لە ماڵەوە دروست کەی زیاترەکەی لەبەرئەوەی تۆ چیت لە بازاڕا ناتوانی بڵێی کولەکەیەک بێنیتەوە ئەنێ دانەی بێ باینجان بێ فەرز بۆ نمونە ئەگەر باسی دۆڵمەیە بکەین ئەزانی چەنێک ئەکەوێ لەسەرە یەکەم شت کارەباکەی ساوەنە گران بووە بەلانی کەمەوە بە سەکڕمەی باقی کارەباکە تا دۆڵمەکەت ئەکوڵێ جا زایدەن ئەو شتانەی کە ئەیکڕیت هەمووی ئەبێ بیێنیتەوە ئەنێ کەمێتی زۆر دروست کەیت و دوایی باقەکەشی ئەگەر نەخورابێ بێ فڕی لەبەرئەوە زۆر ئەکەوێ لەسەر خەڵکەکە بۆیە بە ناچاری خەڵک ئێستا هەمووی ڕووی کردۆتە مەتعەمە کوردیەکان یەن بۆ ئێرە لێرە نان ئەخۆن بڕی ئەوەنە ئەخوات و ئەڕواتە دەرەوە پارەیەک ئەیات و ئەچێتە دەرەوە و مەتعەمە کوردیەکانیش زیاتر لەم مەنتیقە شەعبیەکانە زیاتر دروست بوون و لەبەرئەوەی خواردنەکان هەرزانتر ئەکەوێت لەسەر ئێمە. خواردنا بۆ نموونە گەلێک ڕێستۆرانت هەنە مەحەلێت زەنگینە جارا دبێژن سەردوان گەلێک گرانن ئەگەر ڕێستۆرانتێک مەحەلەکە شەعبی بی تاخێکی شەعبی بیتن بۆ نموونە خەلکی یانی نەی ملیونێری لە بارا. نا بە تاکیدی ئەو خەڵکی ئەم مەنتیقانە هەمووی زیاتر خەڵکی ئاست مامناوەندین لە مەسەلەی ئیکۆنۆمیە بۆیە هەموو ڕۆکەنە مەتعەمە کوردیەکان و مەتعەمە عەرەبیەکان یەن لەمانە نان ئەخۆن و ئەم مەتعەمانەش زیاتر لە مەنتقە شەرقەکانا دروست ئەکرێت نەک لە ناو سەنتەرەکان وا تێنە چێکردن خواردنەکان وایان تێنە ناوە. بۆ نمونە چ خواردن دێتە نەفرۆتن ئەوێت خەلک ڕۆژانە تێن تخۆن و سەروە گران ڕاوەستن. ئێمە خواردنە کوردیەکان ئەوانەی کوردی خۆمانن زۆر یەن ئێستا تەقریبەن عەرەبەکان و ئەفغانەکانیش زۆر فێری دۆڵمە خواردن بوون لای ئێمە بۆ نمونە کەبابەکەمان زۆر ئەڕوات ئیتر قەلمان هەیە و با بڵێن کەڵە شێروانەشمان هەیە وە لە بەرنامەیە لەم هەفتەیە بکەوێتە کار ئیتر ئەوانەشمان هەمووی هەیە ئیتر خەڵکەکە زیاتر ڕووی کردۆتە خواردنە کوردیەکە نەک بەوەی لە دەرەوە لە دوکانە سویدەکانیان بخۆن. نەبوونا وەختی دەم دەم گەلێکی گرنگە لە ڤێرێ تە کات نینە خواردنێ چێکەی و گرانبوونا بازار و کەلوپەلên خواردنێ ئاهên خواردنێ گەلێک گران بووینە ji ber wê yekê ji ber van her du tişta xelk tên qesta restauranta. بە تاکیدی ئەوانەی کە یەنە لای ئێمە زیاتر هەمووی خەڵکی کرێکار و ئەوانەن یەنە ئێرە نان ئەخۆن هەم کاتەکەشیان کەمە یەن خێرا نانەکەی خۆشیان ئەخۆن و ئەوەی کە خۆشیان ئەیانەوێ ئەوە ئەخۆن داوای ئەکەن و زیاتریش لە بازاڕا شتەکە ئەوەنە گران بووە نە گران بووە ناتوانێ چیت بۆ نموونە پێنج لیتر ڕۆن ئەکڕی 120 کرۆن 130 کرۆن ئەکەوێت لیتری یەنیتەوە بۆ ماڵەوانێ زۆر ئەکەوێت لەسەر خواردنێکی پێ دروست کەی. Me wekû Kurdan bi perwerdeka ciwan em mezin bûyne dibêjin diyallah hema me çi hebît elhemdulillah em memnûn î ji Xwedê hema dê mala xwe xwîn ka me çi heye me dê pê qetînîn. Nuke li Ewropa ew jî nema. Yanî bo nimûne tu şîvekê li mala xwe çêkey heger tu piçeka birincî û avkeka biçîk bi xwe çêkey bê goşt ha. Bê mirîşk, bê xweşî û maxweşî di nav de bin. Tu vê xwarina heniya biçûk ya gelek sade tu bi xwe bilênî li mal, saetekê di tabaxê de şolî, ew saeta tabaxê tu de şolî, bizane te kareb serif kir yan te xaz serif kir, ê wisa giran rawistiya. Ehmed gencek Sûrî ye ku xwe eslê xwe ereb e, li Ewrûkê li restoranteka kurdan de kar dike. Din pitirîya vê restorantê hemî kurd in, gelek kurd û ereb qesta vê restorantanê dikin. Meşkûrîn Ehmed, şukran ktîr elek. Hîn gelek gelek bi xêr hatin. Bi rastî giraniya ketiya bazarî û barê xelkî gelekî giran bûye. Xelk pitir hez dikin xwarinê li restoranta bixwin an ku li xwaringeha bixwin. Li hemî Ewropayê hemî xelkî gazinda diket yê dibêjin biran vê ra nagehîn. Bira manê ya dibîte 24 heyvê, 23 heyvê wellahî min miflis dibîn. Kiriya xanî giran bû, kareb giran bû, germatiya xanî ev rûke gelek gelek li ser hemî hewlatiya Çi penaberê bî çi tu xelkî wî welatî bi xwe bî gelek gelek ya giran bûyî. الكهرباء غالية صارت المصروف غالي. Karep ya giran bûyî, pêdiviyên malê gelek giran bûyîne. Bo wan gelek gelek baştir e eger rabin ew xwarinê li mala xwe çêkin an ku xwarinê li mala xwe bilênin, dê bi wan ji restorantê an ku xwaringehê girantir lêt. Lewma ew hez dikin xwarinê li xwaringehê bixwin. Gote min hemî xelê qesta me dikin. Taybet ereb û somalî û herwesa min ji bîr nekin xwe swîdî jî nûke elim tîne xwarina me. Pisyara min ew bû min viya bizanim ka sehrê wan çawa ne. Sehrê me bi xwe gelek gelek baş in. Bo nimûne, berî nûke pîzza ji xir xwarina erzantir bû nûke ew jî bi sehra kebabê lê hatiye. Yên ku, an ku, eger tu kebabê bixwî, dibû te erzantir rawestît. Pitiriya xelkîn, bo nimûne, li vêrê xwarinek hebû ku pîzza, pîzza kebab dibêjinê. Pîzz nan e, hevîr e û kebabê goştê şawarmê dikene ser. Ev e xwarineka gelek gelek ya berniyaz bû di nava Swîdiyan de. Şerqiya jî gelek dixwar û Swîdiya jî dixwar ji ber ku ya erzan bû û tu pê têr bûyî jî. Nûke ew ji 55 korona bi 70 korona bi 60 korona ya xwe 150 korona dayî. Yanî fîdo û serdatir jî. Nûke Ehmedê bo min diyar kirin ku xelkî nûke ya hawtiya bi sehra kebabê, bi sehra qûziyê. Yanî ev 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 gelek giring e. Min gotî ma hîn çi xwarina li vê rê çêdikin? Xwarinê te we barabite çi ne? Em hemî xwarinê li ser agirî çêdikeyn. Bo nimûne kebabe, tike, tikimrîşke, mêlake. Her tiştekî girêdayî bi xwarinê ser agirî. Meyt heyn. Ji bilî ew xwarinê li ser agirî Ehmed hîn çi tiştê dî çêdikin, çi xwarinên dî we hene? Em qoziyê çêdikeyn, paçe anku seropêk li dev me hene û xelek dixwin. Û her wesa em ji bîr nekin ku dolme anku îprax me hene û xelek gelek gelek qesta van xwarinan jî diketin. Ba em çi bikin? Xwarin li mala xwe nexwin. Ê na qetê tu her ro her sê dana ji derve bixwî. Heke mirov li mala xwe yê miflis bîtin. Ba heke tu xwarinê ji derve bixwî dê çi bi serê te hêt? Ya bi zehmet e ha ya bi zehmet e. Tiriya xelkî xêzanên Kurdan min pisyar kir gotî bira şîna em rabîn nûke em îpraxa li mal çêkeyn. Heger îprax saetekê ser tebaxê bin ew saet Serwam sat kurna dê rawestîtin. Gotî em diçîne mat'emeka wekî vî restoranta hene ya Kurda ye. Diçîn xwarina xwe li wê rê xwîn. Bo me kêmtir jî dirawestîtin û her wisa neheqê kare bê deyn, neçin guştî bikirîn û mesrefek gelek gelek zêdetir e. Lema vî ke me viya em gel kesekî bavî ne Kurd bî jî Ehmed vê rê kar diket. Şukran ketîr Ehmed. Hema mebsûtîn û hekêne me. Hîn gelek gelek bi xêr hatin. Zor spas bo hewe em keyfxweş bûn bi hatina we. Serkeftin û aboriya welatekî eger gelek gelek pêş bikevît û bi ser kevît û aboriyê wî welatî baş bît, Ew e dema hikûmet gelekî harîkar bît, piştevaniya hemî bazirganan biket, piştevaniya wan berhemê tixomalî biketin. Bo nimûne, pêngaveka baş bû ya ciwan bû, hinarên Kurda li hemî dewletên Erebî berbelav bû. Cenabê Serokwezîran piştevaniyeka geleka baş bo vî projê hene kir. Hevalê hêja ez gelek xwe bi xweşhal dizanim ku em lêre evro beşdarîn bo danana berê binyatê Kargeha cotyar bo berûbûmêt kiştûkalî we çêkirina evê kargehê bo saxkirina berûbûmê cotyarêt Herêma Kurdistanê. Ev rike hikûmeta me hinda harîkar e û hinda piştevan e. Bazirgan berhemên ciwan dikin ev rike di nava welatê me de. Kurdistan gelek gelek ya ciwan bûy ev rike xelk hemî hez dikin berê xwe bidene Kurdistanê. Cotyarêt me dilniya bin. Hikûmet dê piştîvanê wan bît bo parastina berûbûmê wan, parastina berhemê wan we dê heme hewlekê den ku mecbûr nebîn ev berhemên navxwe de em pê çêdibîn durist bikeyn li derve bînîn. Kurdên me yên li vêrê gelek hez dikin xaniya û şiqa bikirin. Ev rike li Duhokê, li Hewlêrê, li Silêmaniyê, li Zaxo, li Kerkûkê, Li Helebçeyê ev pêngaveka geleka baş e. Nediyar yek ji wan kesan e ku xwedana hindek projan e li Duhokê û li Kurdistanê. Hatiye vê rê min pisyar jî kir. Erê nediyar hikûmeta me ya harîkar e digel hewe xelek jin çawa şiqa bikirin û me tekîd jî kir ku ev rike Kurd Hemî ev li vêrê dijîn, î şuqat kirin di nava Kurdistanê de keyfa wan gelek hatiye. Tevî ne diyar hatina we bo nimûne hatineka geleka ciyawaz ne wekî wan kesan tine vêrê sefra dikin. Ev rike hîn wek ku xudanê projên şiqa û erda û xaniya ne. Xelk ev rike li Ewropa bînerê ja xwe ji tivî gelek şiqa û xaniya li Kurdistanê dikirin. Ev pêngaveka xerîb e taybet çeva çend sal e ev tişte mişe bûyî? Ev teqrîben eve du sal e. Du sal e mişe bûye. Êkcar zora xelkê Ewropa şiqa li Kurdistanê dikirêtin. Gelê baş ew ê ew ê kirin barabtir kî corê şiqa dikirin ne ne diyar. Wela mişekel in. Hene şiqa du zayîd êk, êk zayîd êk, sê zayîd êk û proje jî mişekel hene. Hene tewer hene, hene proje hene. Xelkê bajêr zorbeya xelkî. Hemî şiqa herekî heza xwe dikirîtin. Herekî li dîv pêçibûna xwe. Herekî li dîv ew diya xwe belê. Taban berê ji tu zanî tehdîd vara yanî xelek hemî wek kêk nîne yanî deke tên heta tu yekê zengîn dibînî di gelekê dî bînî nagihîne serê heyvê. Belê. Gelek baş e. Bo nimûne li vêrê jiyana şiqa xelekî elm te sîstemê vêrê. Bo nimûne ew şiqil Kurdistanê têne avakirin. Dîf heza wan kesan ew xelkê li vêrê dijîn hezkirin bên xwînekî bi xwe şiqekî li vêrê bikirin kualîte wekî Ewropiya bi cara dibêjin. Walla kualîte wan ji vêrê gelek baştir e. Yanî kualîtiya şiqê di vêrê û mesakirê di vêrê jî gelek ferq e. Yanî ew kualîtiya şiqê di vêrê li vêrê nînin û erzantir in jî gelek. Û xirt nîne. Belê xirt jî nîne. Hîn dizanin. Jinî projeyê dest pê kirîn hemî. Gelek baş e bîner jî bizanin. Hîn dizanin şiqe li vêrê Ew şixitnûke baş tê vezcîm sala 1945 yê hatiye avakirin. Yanî xelk vêrê gelek cara bîner tija xweş têvî dibêjin şîna ez şiqê li vêrê dikirim şiqeka êk xurfe êk xurfe ha êk xurfe û digel matbex û lênangeh û xurfa rîniştinê êk e yanî êk xurfe bi tenê heye dibêje te 15 defter yanî melûn û nîv kron. Lê hindek rêk hene hîn dizanin ku qist hene divêt heyva ne tu parê xwe bidey. Bo çi ne? Bila em Kurd vê pêngava henê pavên. Çîna em radibîn şiqêt gelek biçîk û bêserûber li vêrê bi xwe bikirin û ne welatê me, em wî parê henê bideyne proje bi xwe bo paşeroja xwe, paşeroja zarokên xwe li welatê xwe. Çirê xweşker hene ev rike em berê xelkî bideyne welatê xwe, welatê xwe pêk ve em hemî ava kîn. Wek wek kompaniyên me yên Kurda li Kurdistanê têne vêrê hîn hîn çin çi bikin bi wana çi rê xweşker wana. Xelk li vêrê mezê xwe dû dide şiqa nûke me sehkirê heqê kehrebê an heqê avê deh 15 wereqê dolarî tên. Nûke me şiqeyê heyn li Duhokê qistê heyvane dê şiqê bi xwe kirî bi heyvê deh wereqa dê dey. Feqet û bê miqedîme. Bê miqedîme û bê piştî salekê bê wergirtina kilîla. Bes dê qistê heyvane dê heyvê deh wereqa. Ev li vêrê deh wereqa bes heqê kehrebê den an bo nimûne dibêjin heqê avê den. Ewa di hewarqê de dibe teşiqa te mînî de. Yanî nêzîkî îcar û heqê avê û yê karebê nûke piştî kareb jî giran bûye û ev tişte jî giran bûn nêzîkî 15 wereqa dide. Bizabit e. Me şiqa li wêre heyde heyvê deh wereqa de heyde bi te milek. Û çend xurfe? Ya hey sê xurfe, çar xurfe. Vêrê ew em ê behsê yek xurfê dikîn ha. Vêrê yek xurfe ye gelek biçîk e. Mesahet dide. Tu nabînî ev rike çenda baş e ev rike em genc în em li ser ekrana Kurdistan 24ê diyar bikin bi xelkî çend bû dahatî û ekonomiya Kurdistanê ya ya bi xêr e. Ew muhimtir e nûke xelkek li vêrê vî pareyê mezin xite ev pare her bête nav welatê wan de avakirina welatê wan a û hem bi wan jî her baştir e bi te xwedan milik nav miletê xwe de. Xelkî gelek berî çend sal e Ji qelva re dikirên. Bo nimûne da çîtin piştî çar sala çîte Kurdistanê qistê xwe yê didetin. Da bînî şiqawî saet ev sehbete nemayne mayne. Ev du sê sala ke ebed nemayne. Her projeyekê bête çêkirin di wê de ewil car bi rêka hikûmetê bi rêka îstîsmarê ku ji me wî pareyê tê de dan destnîşankirin û da hecizkirin erdekî heta projeyê xwe kamil diket. Nîne Ew ku bazirgan xudanê projeyê ve Belê. Nîne parê xelkekî wekî berî çendekî xelkî dikirîn şiqê tu hat hatine firotin proje çênedibûn û keve nemaye. Yanî sedê milyon ya tekîda û sedê sedekî heta heqê xwe şiqa xwe. Bes eger te xaniyekê xweş û yê ciwan te bivêtin û sê xurfe û her zarokekê te xurfa xwe hebîtin bar bike bi tozira xwe 20 deftera bike 30 deftera bike heger nêzîkê bajêrî bît. Heger dîrî bajêrî bît hebin. Bes çar saet de trombêlê dihajoy Heta tu digeye cihê xwe yê karî. Kurt û kurmanc, ev rê keşîna ez xanekî li vê re bikirim û her xedemat û ew xizmetguzarî ew bi min dikin bawer bike ne wekî wan projên Kurdistanê ne. Miletê me gelekî serketî. Kurdistanê ew diyet wana 25 zarin 20 zarin xedematê wana. Û net razî. Belê. Û em net razî li vê re yên bînin û li vê re em pareke mezin deyne wana. Ev pêngaveke geleka baş e bo avakirina Kurdistanê ku înşallah Maşallah Hewlêr û Kurdistan wekî du beyt lê hat. Belê. İnşallah sala bê de vece dê ferqiyeka yekcar mezin keftê. Belê.